o nekom tamo ratu. Imam više godina od svog starijeg brata. Netko mu, meni nepoznat, ostavlja cvijeće, izgrčen nad tipkovnicom, piše knjigu. Znam da je volio more, imao tajne čežnje. Ispod Rebara vodio je neki rat. To je sve što znam o njemu. Toliko i možemo znati jedni od drugima, nedokučivi stranci u istom kupeu, svatko sa svojom nadom u prekriženim prstima, neizgovorenom. Moj brat je daleko, Varšava u kojoj sam rođena je daleko, ti, tvoja rijeka i tvoj paste je daleko, tvoj rat je daleko i meni nepoznat. Pjutrkovska ulica gori i zidovi padaju na prolaznike, zašto si mi sve ono pričao? Kad god zaspim, ušetam u košmar. Ljubav je ozbiljan zločin, ti to najbolje znaš.